I awe huntu ku nos den studio live nos tin komo invitado señor Edwin Jacobs, ku ta direktor di AZV i SVB. E tema ta un tópiko hopi diskutí den komunidat, esta e lista positivo di remedi ku a konosé un par di kambio. I asina aki awe nochi nos ta bai hasa un poko mas informashon kua ta e remedinan i kon esaki a yega pa asina por tin e remedinan posiblemente pa asina nos grandinan por haya. Un felis anochi, señor Jacobs. Pa kuminsá, apesar ku a tende di e lista aki resientemente, tòg tin un tiki konfushon den e komunidat kua ta e remedinan ku ta optenibel i tambe kua ta wòrdu kubrí dor di AZV. Por aklariá esaki? Bon nochi, danki pa e spasio. Sigur sigur nos por duna un aklarashon riba esaki. Na 2022, den e kuadro di e ahustenan ku mester a hasi pa e relanspakèt di 60 mion, a introdusí algun kambio riba a kita algun remedi riba e lista positivo i awor aki nan gobièrnu a tuma e desishon ku ta e momento pa trese e remedinan aki bèk. Solamente ku no ta tur remedi ta wòrdu trese bèk ariba e lista. Ma e lista positivo ta un lista di 2004 i durante 2004 te awor aki nan tur aña tabata bin remedi nobo ariba dje, e tabata mas fásil pa pone. Pero remedinan ku ya no tabata wòrdu produsí òf ya no ta optenibel mas òf importadornan no ta trese mas, no a wòrdu kitá for di e lista. Pues na momento ku na 2022 hasi un hasi uso di oportunidat tambe pa nos aktualisá e lista. I p'esei siertamente si bo bai nota kuantu remedi a wòrdu kitá i kuantu a wòrdu poní bèk, e por duna bo un impreshon robes. Pero di tur e remedinan ku tabata preskribí promé ku 1 di òktober 2022, awor kedan ocho remedi so no ta wòrdu kubrí dor di dor di AZV. Ocho remedi, mi por pasa mi por pasa un rato ariba nan. Sigur, si por nombra esakinan. Sigur, paracetamol no ta wòrdu pa kubrí mas dor di dor di AZV. Si bo tin uso, si tin dolor króniko, tin otro tin otro pildernan ariba e lista positivo ku positivo pa wòrdu usa. Dika no ta wòrdu usa mas, nos tin pantoprazol na su lugá. Noscapina tampoko ta wòrdu usa mas, esaki ta debí ku e Asosiashon di Dòkternan di Kas Hulandes ta bisa ku e efektividat di e remedio no ta komprobá i por lo tanto ta desrekomendá pa usa esaki. Daflon ta un remedio hopi usá tambe, pero ku efektividat tampoko ta komprobá, por lo tanto ta rekomendá pa no no preskribí esaki. Tin dos tipo di dosis di Venuroton ku tambe efektividat no ta komprobá, p'esei e no a bin bèk riba e lista, i Flumesil ku tambe tin dos dosis ku Instituto di Kuido di Hulanda tambe ta desrekomendá su uso. Bo por mira di e ochonan akinan, seis ta remedinan ku nan efektividat no ta komprobá. Pues nan no ta hasi e trabou ku e e esun ku a fabrik'é ta bisa ku e ta hasi. Enton por lo tanto nan no a bin bèk ariba e lista positivo. Pero na su lugá si a bin 129 remedi ku tabata wòrdu no ta no a wòrdu preskribí dia 1 di òktober ku si ta wòrdu preskribí. Awor e resto nos tin un 92 remedi ku ya no ta wòrdu tresí mas, bo no por hañ'é mas, dus no por wòrdu preskribí tampoko. E ta remedinan ku bo tin ku bo ta aktualisá, bo ta hasi bo lista limpi. Anto ta tin 13 otro remedi ku ora bo analisá analisá e lista bo nos ta nos sa ku AZV ta paga e dòkter di kas pa tin sierto remedinan mes den loke nos ta yama e dòkterstas. 13 remedi ta hopi mayoria nan ta inyekshonnan pues ku dòkter di kas mes ta den su konsultorio mes e ta duna bo nan, no mester a buska nan via botika. Anto a kita nan tambe for di e lista pasobra no tin sentido pa tin nan ariba e lista, siendo ku e dòkter kas ta duna be na su konsultorio. Anto esei por ta a krea, esei ta esei ta e situashon, pero kisas e grupo grandi ku awor aktualisá a krea e impreshon ku ta un kantidat di di remedi no a bin bek riba e lista, pero ta un kantidat di remedi ku promé ku dos un di òktober 2022 tampoko no ta awor a preskribí mas paso nan no ta optenibel mas riba merkado. Ok, i tambe tin pilonan ku antes no tabatin mester un reseta di dòkter, por ehèmpel de pil. Awor sierto di nan no ta optenibel mas, manera ta bisa over the counter, òf awor mester reseta pa un spesialista pa haya sierto pildonan aki? Ma tur lokual, ma e ochonan ku mi a menshoná, ta e úniko ocho remedinan ku promé ku 1 di òktober 2022 tabata wòrdu kubrí i awor no ta wòrdu kubrí. Pues si promé ku dia 1 di òktober 2022 por ehèmpel de pil no tabata wòrdu kubrí, awor aki tampoko e ta wòrdu kubrí. Dus no a añadí nada nobo na e lista, solamente a a lokual tabata tei kaba a bin bèk i ocho ku nan efektividat no a wòrdu komprobá. Mi tin ku bisa ku un lista dinámiko, un lista ku konstantemente ta evaluá dor e komishon ku gobièrnu, minister tin na su disposishon pa konsehá, ku e adviescommissie geneesmiddelen Aruba, e ta konsehá minister ki remedi pa pone ariba e lista positivo i tambe minister tambe tin un tarea tambe pa socialmente tambe kiko ta aseptabel òf no pa bin ariba e lista. E un lista dinámiko. Normalmente, regularmente, lista ta wòrdu yená ku remedi, pero nos no sa, anto awor asina públiko, e ta wòrdu pone riba lista i ta komuniká na e dono di kuido i nan sa ku tin sierto remedinan a bin nobo, pero dor ku awor ku nan ta un momento ku a kita i pone, anto el a bira públiko, anto nos ta sigui e debate tambe, e diskushon ku tin riba dje. Señora, por sierto, tambe no por bisa ku tin un sondeo ku ta bisa, ok, esaki ta e aantal remedinan ku tin riba lista, a basa riba investigashon ku nos komunidat ta rekerí mas pa loke ku ta e parti di remedi? Bo lista positivo tin tur tipo di remedi ku normalmente no, segun asosiashon di dòkter di kas na Hulanda, bo lo resetá i ku dòkter ta nesesario. Ta tin kaminda ku nos a desviá, por ehèmpel, for di Hulanda, pasobra bo ta di un pais trópiko, anto sierto malesa ta mas frekuente. Anto nos a opta, por ehèmpel, ku na Hulanda ya no ta paga nan, pero nos a opta pa si pa keda kubri nan, pasobra nos ta den un ambiente trópiko. Anto esei ta e trabou di e komishon ku ta avisá gobièrnu, ku ta un komishon ku ta konsistí di un eksperto di AZV, un dòkter di kas tambe ta presente, spesialista ta presente i botikario tantu di hospital i di sektor privá tambe ta representá, huntu ku inspektor di medisina, ta forma e komishon ei ku ta konstantemente evaluá i perkurá pa pone medisina si ku tin evidensia ku nan ta traha. Nos ta traha base evidence-based medicine. Pues tur loke ta eksperimento, esei nos no ta kubri. Ok, dus eigenlijk tin plan, mirando ku e komishon aki ta konstantemente bezig i ta analisá kasonan aki na ban bisa na Aruba. Tin plan pa amplia e lista aki di remedi asina den futuro, mas pronto Si, posibel? Ta konstantemente ku ta traha, ta traha remedi nobo, ta bin remedi ku ta mas mihó pa preshon, pa diabetes, etc., etc. Anto, regularmente ta haya petishon di esnan ku ta importá òf botikario ku ke sierto remedi na den, anto evaluá esaki, anto konsehá minister, minister ta pone ora ariba e lista positivo, ora AZV ta kubri esaki. Dus e ta un tarea kontinuo, e ta un komishon ku no ta traha un par di tempu, so, ta un komishon kontinuamente, nan tin un sekretariado tambe, ofisina apart na AZV, kaminda nan tin un persona ku ta dediká su mes konstantemente na esei, na buska informashon pa nan por tuma desishon. Dus e ta un proseso kontinuo. Ok, awor aki tin un kaminda ku nos por haya informashon di remedi, so tin mayoria persona ku òf pashènt ku ta kustumbrá ku sierto marka di remedi, nan ta komprondé ku kisas esei no ta e remedi, pero si no ta un marka. Awor boso tin un lista òf un kaminda na unda ku por wak kua ta e remedi Riba positivo? Riba nos website nos tin un lista ku e lista di remedi ku a bin bèk ariba e lista positivo. Nos ku nos tin un bia pasá ku ora nan kita nan, un lista aktualisá tambe ariba nos website pa ku esaki. Pero trobe, si e remedinan promé ku 1 di òktober 2022 bo no tabata kuminsá paga p'e, ainda bo ta keda paga p'e. Dus no ta asina ku remedinan ku promé ku 2022 bo tabata paga p'e, Awor awor ki no. no. Eta, e lokual ta a kita dia 1 di òktober 2022, eseinan a bin bèk, ku eksepshon di 8. 8 solamente. 8 solamente. Ok, tremendo. I esaki ta e informashon ku nos tin mester. Masha, masha danki, Semper meneer ora un Jacobs. bon weekend.